Obat pintar atau obat batuk? IQ gue kan udah di atas Albert Einstein. Kalau gitu gue pilih obat batuk aja deh. Oke, semoga aja obat batuknya rasa anggur kayak yang biasa mama beliin kan. Mulai sekarang gue bisa ngeliat sifat buruk semua orang. Menarik juga. Hai mama cantik, aku boleh minta uang jajan gak mah? Boleh, nih mama kasih kamu 100.000 ya. Masa cuma 100.000 sih mah? Di sekolah aku siomay aja gak dapet tahu 100.000. Apaan sih kamu 100.000 tuh udah banyak ya. Lagian zaman mama tuh uang jajan mama cuma 5.000 tahu. Dasar pelit, mama pelit. Kak, kayaknya aku mau putusin si Albert deh. Kenapa? Albert pacar kamu yang itu kan baik banget, Rin. Ya soalnya sekarang sifat Albert ke aku tuh udah beda banget, Kak. Allah, bilang aja kamu udah bosan kan sama dia. Loh, kok Kak tahu sih sebenarnya aku udah Ya bosan? udah, kalau kamu bosan putusin aja deh, tapi jangan nyesel ya nanti. Hai Ren, lu udah datang ke sekolah? Ngapain ini sama keluarga gue? Ya iyalah, karena keluarga lo kan tajir banget, gak kayak keluarga gue. Kayak walaupun kita kaya, keluarga gue tuh broken home, gak kayak keluarga lo tuh keluarga cemara.